Sony FX6։ FX6-ը Sony Cinemaline շարքի full frame professional կինոխցիկներից է։ Սենսորը 12 մեգապիքսել BCI Exmor R, ISO-ն 320-ից 409200 ISO։ Բոմբա։ Վիդեոն ունի երեք ֆորմատ։ DCI 4K մինչև 60 կադր վայրկյանում, Ultra HD մինչև 120 կադր վայրկյանում, Full HD մինչև 240 կադր վայրկյանում։ Ունի նաև Cine Tone և նկարում է միայն S-Log 3։ FX6-ը ունի էլեկտրոնային ND ֆիլտրեր 1.4-ից մինչև 1.128։ Սենց թույն բան իրա կլասի մեջ մեկ էլ ունեն FX9-ը, Red Komodo X-ը, C70-ը, Sony Venice-ը և Sony FS5-ը։ Սրանք ֆլագման կամերաներ են, կինո կամերաներ են։ Խոսենք պորտերից և միացումներից։ FX6-ը ունի 12G SDI 4K 60p-ի համար, լիարժեք HDMI և Type-C։ Ձայնագրման քարտի երկու բնիկ՝ CFast, Tape A, միայն Tape A և SD երկրորդ մոդելի։ Ունի նաև Ethernet LAN 1000 Base T, սա գիգաբիթ ստանդարտ է, որը թույլ է տալիս տվյալների փոխանցում մինչև 1 գիգաբիթ վայրկյան։ Մեր գործընկերներն են Log Production-ը՝ ի դեմս Վազգեն Մարտիրոսյանի, որը մեզ տրամադրեց այս գեղեցիկ գազան կամերան, և 2B Production-ը, որը մեզ տրամադրեց այս գեղեցիկ տաղավարը։ FX6-ով reel մի նկարեք, ափսոսա։